Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 2, 15 hari bulan 2, begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Hari kedua Aum Keterubah Penggal Keterubah Kaunsil Negeri DUN Sarawak ke-19 ti ditampung baru pukul 9 pagi tadi dipun ke enggau pengawa besampi dalam ati diri dikena ngingat ke pemidang sekeda kaban politik ke dulu suba di menua tu. Speaker DUN Sarawak Tan Sri Datuk Amar Mohamad Asfia Awan Nasar ba pengawaknya meri penyinu ati ngagai diri sebilik pemegai menua Sarawak ke dulu suba Allahyarham Tun Abang Muhammad Salahuddin Abang Baring ti nadai kena 28 hari bulan 1 tu kemari. Meri penyinu ati tu mega dikenatai ke ngagai diri sebilik Sapit Kepala Menteri Sarawak Niang Tan Sri Dr. James Jemut Masing ti nadai kena 31 hari bulan 10 tahun 2021. Mega ngagai diri sebilik Niang Datuk Simon Dembab Maja ianya Sapit Kepala Menteri Sarawak ke dulu suba ti nadai kena bulan 1 tu kemari. Penyinu ati mega dikenatai ke ngagai diri sebilik Allahyarham Tuan Abu Seman Jahwi ianya Adun Jemoreng ke dulu suba. Tan Sri Datuk Amar Mohamad Asfia mega madah ke Adun Setakan Hamzah Ibrahim hendak ngau ngulu aumnya sehari tu tadi. Kaunsil Negeri DUN sehari itu tadi ngemendar ke Perambu Undang-Undang Perlembagaan Negeri Sarawak Ubah 2022 udah baca ti ketiga hari Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif ngau Performing Arts, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah. Ubahnya nerima sukung hari 67 ikut kaban Kaunsil Negeri, lalu seminat 6 ikut pengari hari Parti Penyakal hendak setuju ngau ubah RUU-nya. 16 ikut kaban Kaunsil Negeri bisik ngau ngenatai ke RUU-nya. Lebuh mantai ke RUU-nya, Datuk Seri Abdul Karim maksud ke penemu ngena leka jaku Premier dikena nganti leka jaku Kepala Menteri di Sarawak. Tu nyengkaum ubah ba perkara 6 bracket 3 ba Undang-Undang Perintah Menua Sarawak ngambil ulih nuntut semua hak nyadi rakan kunsi ti sama belak ba dalam menua Malaysia ti hendak ngubah tangkup pengawak ia. Sama dilanggur ianya ubah ba perkara 7A nukar nama jawatan Menteri Muda ngagai Sapit Menteri. Tu dikena ngangkat ke pengarap hati Menteri Muda lebuh ti berjalai ke tangkup pengawak nyadi Sapit Menteri. Datuk Seri Abdul Karim mega merambu ubah takrifan persekutuan ba Undang-Undang Perintah Menua Sarawak dikena nyemelak ke takrifan persekutuan ke udah diubah ba dalam Perlembagaan Persekutuan. Ngenang perkara kesama Perambu Undang-Undang RUU Perlembagaan Negeri Sarawak Ubah 2022 pasal leka jakuk jawatan Kepala Menteri Sarawak ditukar ngagai leka jakuk Premier Endang Siti Atur Keterubah Ungkup Sarawak. Kaban Kaunsil Negeri Pelagus Wilson Nyabong Ijang nyukung ubahnya bak ti tau benar mai penguntung ngagai rebat baru kedudila ngau pengelantang menua Sarawak. Wilson nyambung madah leka jaku Premier Siti Ari atur ke cukup manah dikena madah ngagai rakyat pasal Sarawak tingemuan kuasa penuh ba Perlembagaan Persekutuan. Ubah RUU-nya mega disukung Adun Batu Kitang Loke Chiang ti bisi bendar pengarap gabungan Parti Sarawak ti betuai ke Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg nemu agi perkara ke berguna benar dikena nyaga pengelantang menua tu. Adun Daro Safiee Ahmad mega nyukung ubah RUU-nya madah ke tu berguna benar ngambil ke penyampau kaban aum perintah menua Sarawak ditambah lebih hari 10 ikut setipak ngau peminta ngau pemansang menua. Adun Tamin Christopher Gira madah ke RUU-nya mega endang patut diubah ngambil menua Sarawak ngau Sabah sama belak mansang ngau menua-menua bukai di Malaysia. Ia mega ngarap ke sama diubah ianya nama Kaunsil Negeri Sarawak ngagai Dewan Parlimen Negeri Sarawak ngau Kaban Kaunsil Sarawak ditukar ngagai Kaban Parlimen Negeri Sarawak. Berbangunnya Kaban Kaunsil Negeri Sita Padungan Chong Chen Jen madah atur tingena leka jaku Premier patut diterang ngau silik agi ngambil rakyat hendak saruk penemu. Lalu Adun Pending, Violet Yong, hendak setuju ngau leka jaku Premier dikena nganti jawatan Kepala Menteri Sarawak laban pengawaknya dekat ngujung ke implikasi bak mayuh bengkah pengawak berkaul ngau perintah. Pelilih Sibu meradung ngau Jalai Repuk di Serikai agi ditetap ke nyadindur kagi bisik alai penyakit demam babi Afrika ASF lalu atur tu apin ditarit. Menteri Bertanam Betupi Moden ngau Pemansang Kanam Menua Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom madah dikenaan itu ke pengawak nagang igit penyakitnya dipejalai ke ngau efektif, pengawak tinetap ke kandandur ke dijaga ngau besai agi endang atur ti patut ngujung ke bagi menua Sibu ngau Serikai ditetap ke sama bisi alai igit penyakit ASF ngelekai. Bejaku ba sebengkah penerang, Datuk Seri Doktor Stephen Rundi madah ke Opis Veterinar Sarawak deka majak meresa semua ladang nupi jani nyengkaum ladang komersial, ladang nupi jani jelan pemesai ngau jani tupi ba genturung pendiau tauka rumah panjai. Program meresa tu nyerangkum pengawa nyaga klinikal ngau serologi dikena nentu ke kebuah ASF tu berampit ba dua bengkah bagi menuanya. Naka kediatu Opis Veterinar mujur naga penyakit ASF ari ti majak berampit ke alai ia minta semua orang bergempung ke lebih lagi pengeluar, ngangkat ke pemanah ngau pemeresi ladang serta minta orang ke nyual jani, peruncit ngau pengangkut produk jani ngambi ngemerat ke pemeresi serta sanitasi ngau terit. Ia megang ngelalau orang ke nupi jani nerit ke biosecurity ladang nyengkaum endak ngemendar ke orang tau ke perengka pengangkut ti endak dibersih tau ke dibunuh igi penyakit tambak ngagai ladang serta endak muai sampah dapur nyadi ke pemakai jani labannya siti ari kebuah penyakit ASF tu ngelekai. Naka kemari 206,748 tau ke 5.8% nembiak ke umur 5 nyentuk ke 11 tahun di Malaysia udah nerima dos keterubah vaksin COVID-19 dengan program bertujuan vaksin COVID-19 bangsa nembiak miat tau ke PIC Kids. Nitiah ke data bak laman web COVID Now 13,373,479 tau ke 56.8% orang besar tuai di Malaysia udah nerima booster dos COVID-19 nakak kemari. 22,938,190 atau ke 97.5% ari penyampau orang besar tuanya udah nembuk ke tucuk vaksin sida lalu 98.7% atau ke 23,214,625 ikut orang habis nadai udah nerima siti dos vaksin. 2,796,021 atau ke 89.9% ikut nembiak ke berumur 12 nyentuk ke 17 tahun megak udah nembuk ke tucuk vaksin sida lalu 2,875,825 atau ke 92.5% habis nadai udah nerima siti dos vaksin. Kemari 149,888 dos vaksin udah diberi ianya 38,738 dos keterubah, 1,489 dos kedua ngau 109,661 dos penyungkak ngujung ke penyampau vaksin ke udah diberi nengah program PICK manggai 65,198,894 dos. Di Kuching, siku orang ke umur 36 tahun kena hukum gantung sampai mati ketegal didawa bisik kaul ngau pengawat nyual dadah. Suspek tu ianya antara 31 ikut orang keditan polis ba operasi munas ke dadah ti dipejalai ke kena 3 nyentuk ke 13 hari bulan tu kemari. Kepala Polis Pelilih Kuching ACP Ashmon Bajah Madah dalam tempoh 10 hari operasinya di Pejalai, sida udah nyerbu 3 bengkah palan ianya Kampung Tupung, Kampung Tabuan Dusun, ngau Taman Sri Sarawak ke alai sida mujur ngerampas 646 gram dadah bangsa syabu. Semua suspek ke ditangkapnya berumur antara 17 nyentuk ke 53 tahun. Hari penyampau sida ke ditangkapnya 10 ikut bisik rekod penyalah lama berkaul ngau dadah. Semua suspek dekat dipansiat niti ke seksyen ke endak sama nyengkam 39B, 39A bracket 1, seksyen 12 bracket 2 ngau seksyen 15 bracket 1 bracket A Akta Dadah Berbahaya 1952. Bas pemanya tempohnya megap, polis mujur ngetan ke 4 ikut suspek ti didawa ngerja penyalah nitiah ke 39C Akta Dadah Berbahaya 1952. 3 ikut orang hari menua tumpu ti dipelabak ke nyadi tekong di tan begulai ngau 4 ikut rakyat menua luar ti tambah ngau nadai pembenar ngagai menua tu tau ke parti tumu pagi tadi. Sel Perhubungan Raya Markas 1 Division Bas Bengkah Penerang madah ke semua sidaknya ditangkap bak palan alai muai sampah bak sektor Pos Gapma Lubuk Antu. Raban pengelikun ti benua berjalai ke pengawak begulai ngau satu seksyen mujur nemu penatai sebuah kereta four wheel drive ti nyelai udah tamak ngagai jalan besai ngimbai palan alai muai sampah ianya kira 3.8 kilometer ari sempadan Malaysia Indonesia urung pukul 4.17 minit pagi. Lebuh keditan serta diperesa semua sidaknya benua ngangkut barang ari keretanya. Parti tu ianya sepasang melaki bini begulai ngau anak ti merambu dekat pulai ke Indonesia ngena jalai ti endak dikemendar ke. Hasil pansiak kesiliak ngayan ke nadai barang ti endak dikemendar ke ditemu bak partinya. Semua barang ke dirampas dipelabak ke bulih 98,350 ringgit nyengkaum sebuah kereta four wheel drive serta 5 itik telefon bincing. Semua sida ti ditan begulai enggau barang ke dirampas udah diserah ngagai polis lalu ripot polis udah digaga ba Balai Polis Lubok Antu ngambi bejalaika pansik ti silik. Berita nya tadi ngujung ke berita Iban kitai ke lemai tu, mensia mayuh ke bedau betuchuk vaksin dos penyungkak dipinta lengkas betuchuk dikena nyaga diri empu enggau orang bukai. Ingat, seruran nitihka SOP dikena nagang pengekai COVID-19 lalu seliahka diri ngelawa palan ke bededat sereta enda ngulu sebarang pengawa begelumu. Nyadi ngotok aku Bumawin madah ke diri, mupuk dulu.